Allora, dimmi na cosa, tu canusci a canzuni dû sciccareddu? Veramente io canusceva chiddu dâ ricchi bombo. Totò, mi chianci u cuori. Ma chi è ancora pi ddu discursu dû sceccu? Nca certu. Ma ciù taliasti u profilu di Facebook? Aricchi mancu ci trasunu na fotografia. Tu nun t'ha preoccupari picchì aricchi a petti si troppu beddu. Ora sparrari! Botteri sulu a tia! Fangu! Talialu buonu, secunnu tia c'è bisognu dû decoder? Talè, Totò, siccomu mi scadì l'abbonamentu, chi fa, ti po collegari cu satellite e ni viremu a partita dû Palermo? Gioia mia, si troppu bedda, tu giuru veru, però pi sta vota fattilla a ceretta. Totò, ma dimmi na cosa, ma quannu t'è tagghiari dimmi a quali aricchi l'è fari? Chi sta facennu? Ti dissi cu mancia rottu nun l'ha toccari. U capisti? No, ma chi ci mittisti nta stu Kit Kat? Minchia. Mi sta. Scusate. U sai, mi bloccò u profilu di Facebook. Ora mi nni sto rapennu n'autru. E chisti cu su? Siamo gli amministratori di Facebook. Ci è arrivata una richiesta per sbloccare il suo profilo, ma siccome i so aricchi va finiscinu nei profili di l'autri, si scrivesse a Twitter. Chi è? Mi sta a pigghiari pû culu? U vidi, ti l'avia dittu io che i to aricchi nun si putevanu tagghiari. E ci ha dato, veni ccà che ti fazzu sentiri la canzone Aricchi Bombo. Ti informo che nun avia vistu mai aricchi di sta manera. Aricchi Bombo, beh.